ning Diyos, sinusugo na makisumaro sa misyon bilang padi, propeta, asinhadi, tinawang kakang ilaw bilang simbolo na ika ang magdadara ng liwanag sa kinakban, siring ki Kristo na nagdara kan liwanag sa kinakban. Linaagang kaning puting panyo o kupya bilang pagpahiling na ikamalinig na, nilinigan ka sa imong kasalan, asin dapat magdanay ang kalinigan na iyan sa imong buhay. Iyan po ang katunayan na inako ta kan kita binunyagan. Pero at this point in time, kumusta daw ang bunyag na sa indong inako? Nagtalubo daw ang banhinin pagtubod na sa indong inako. Ano daw si mga magurang, pinasiguro na itong banhinin pagtubod nagtalubo sa mga aki o nilingawan, pinasipara as if mayong nangyari sa bunyag na inako. Iyan po ang challenge sa satuya. Daita, pagbaliwalaon ang biyaya kan bunyag na itinao. Because sa simpleng rito, seremonya na ginibo, ang nakataya po buhay na daing kasagkuran. Sabi sa banal na kasuratan, ang daibunyag sa tubig asin spirito, day makakalaog sa kahadean nin langit. Kaya, kan magdesisyon an sa imong mamagurang na ikabunyagan, pinasiguro na ining aki ko dapat ini makalaog ini sa langit. In fact, saro yan sa mga biyaya kan sakramento nin bunyag. Nagikitang heredero asin heredera kan kahadean nin langit. Nagkakaigwa kita ning diretso na makalaog sa kalangitan. May access kita because of the sacrament of baptism. Dito lang po paghilingon ang pagbunyag, simpleng pagbabali sa sarong organisasyon, arog ba na pwede kang apo doon na Katoliko, mas urog pa po dyan ang bunyag na satuyang inako. Dahil po kita pinag-integrate sa buhay kang Santissima Trinidad. Tinawang kita ning kapangyarihan na apo doon ang Diyos bilang satuyang Ama. Imagine, nagikang aki nin Diyos. Tinawang kaning karapatan na mag-apod sa Diyos bilang Ama, and then nagikang tugang ni Kristo. Because by baptism we become adopted children of God, and therefore nagikitang tugang ni Kristo. Asin ikatulo, tinauman sa tuya ang Espiritu Santo na sa tuyang magiging kaagapay, sa tuyang kumpanyon, kasabay, sa satuyang paglalakbay na magigiya. Iyan po ang bagay na minsan daitan na re-realisar. Minsan nalilingaw nga ni kita kan sa tong identity. Kaya sa pagbunyag, pinapagirumdum sa tuya na you are children of God. Ika, ako, lamang saro sa tuya, mga aki ning Diyos. Bako ning aki ning si Isayman. Bako kang kampo ni Satanas. Aki ka kan Diyos. Kaya dapat sabi kayan sa ordinaryong tataramon, umayos ka, sabi kayan, umayos ka, umayos ka, anak ka ng Diyos. Hindi pwedeng ang buhay-buhay mo sa buhay sa balyo, buhay buhay na makasalan, buhay ni Satanas. Bako po yan ang identity mo. Nalilingaw ka lang siguro na dyan sa kairarumang kan sa imong kalag, inilag ang marka, ika-aki nin Diyos. Kaya umayos ka dahil sayang kung dahil mo nagagampanan ang sa imong dignidad na iyan, dahil mo na pipreserbar ang sa imong dignidad na iyan, bilang mga aki ning Diyos. Pero maliban kayan sa mga biyayang iyan na itinao, igwa po kita ning misyon.
Igwa po kitang dapat gibuhon. Sa pagselebrar niya ito kang ikasitintang taon kan sa tuyang Archdiocese, ang tema na napili iyo na gabos kaayon, gabos may gigibuhon. May gibuhon. Pwedeng isipon tao, work na naman. Pero that is our life. Dahil man pwedeng ano lang kita, may kitang gigibuhon, may kitang assignment. O ano na sumisyon na itinausa sa tuya. Mag-participate kita sa buhay kan simbahan. So ining presensya kan mga nagsimbag sa pangapudan na maging parte kang pastoral force kang sa tuyang parokya, pagpapatutuo, pagpapahiling, pagpapatunay na ikaw ang mga miyembros kan sa tuyang komunidad na sa taho kan sa idang kasibutan may panahon para sa pagtabang tanganing ang misyon kan simbahan padagos na maghiro, maging dynamic ang simbahan ang sa tuyang parokya. Takong bakong por dahil sa sainda, kulang po ang sarong padi, tangani na magpursukan mga plano, misyon, as in mga pastoral initiatives sa satuyang parokya. Kaya ipagpamibi taman sinda na tawan pa sinda ning kusog ning kagurangnan, maray na salud, maray na pag-iisip, kadunungan, sense of direction, prudence, dahil kay puhan po nyamo gabos iyan. Tanganing tunay na ang karahayan, katanusan, maglakop sa satuyang komunidad sa paagikan mga initiatives na aramtang makakarahay para sa pagtalubo niyato bilang komunidad orog nasa satuyang espiritual na pagkabuhay. Hagadon ta ang tabang kang Espiritu Santo na giyahan kita, nagabos kita, madara sa kaligtasan, asin sa kabanalan. Amen. Tindog po kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Minatubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, pinangidam huli ka na Espiritu Santo, namun da kibirhan Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong Allah na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Tukaw po muna. Isusunod po mo niyan, masasaksihan ta an official na pagdesignar asin pag-ako kan mga posisyon kan mga bagong opisyales kan Paris Pastoral Council kan sa tuyang parokya. Babasahon ni Father Joseph D. Abion an sa tong parochial vicar ang mga pangaran kan new set of officers kan Paris Pastoral Council sa taon 2026 sagko 2027. Reverend Father Albert Aurelio, sa kuya pong ipinipresentar sa imo ang mga bagong opisyales kan Parish Pastoral Council kan sa tuyang parokya para sa taon 2026. Sinda po ang mga minasunod. Sister Nancy S. Penetrante, PPC Chairperson and PPC in charge, San Francisco. Brother Elmer S. Registrado, PPC Vice Chairperson
PPC in charge, Santa Barbara Old. Sister Eleanor L. Regalado, PPC Secretary, PPC in charge, San Antonio. Sister Arlene N. Fordan, PPC Treasurer, PPC in charge, San Luis. Sister Fevy E. Agnas, PPC Auditor, as in PPC in charge sa San Roque. Brother Gerald B. Parinya, Chairperson kang Worship Ministry, as in PPC in charge kang Antipolo Yang. Brother Daniel V. Masindo, Vice Chairperson kang Worship Ministry, as in PPC in charge sa San Miguel. Sister Maria Teresa V. Septimo, Chairperson kang Education, as in PPC in charge sa San Nicolas. Brother Dino E. Prestado, Vice Chairperson, Education, as in PPC in charge sa San Esteban. Sister Azucena C. De La Torre, Chairperson kang Services Committee, as in PPC in charge kang Santa Elena. Brother Arnold F. Parco, Vice Chairperson Services, as in PPC in charge sa Santiago Old. Brother Roger Z. Daza, Chairperson kang Temporalities, as in PPC in charge sa San Jose, Binatagan. Sister Josephine S. Jacob, Vice Chairperson, Temporalities, as in PPC in charge sa San Jose, Pangraon. Sister Glolin G. Coralde, Chairperson kang Youth Ministry, as in PPC in charge sa Lourdes Yang. Brother Ryan T. Perez, Vice Chairperson kang Youth Ministry, as in PPC in charge kang Santa Barbara New. Sister Arlene E. Cortero, Chairperson kang Vocation, as in PPC in charge kang San Isidro. Brother Jeffrey P. Salcedo, Vice Chairperson kang Vocation Ministry, as in PPC in charge sa Santa Lucia. Brother Salvador M. Ani, Chairperson kang Family Ministry, as in PPC in charge kang San Juan. Brother Gary B. Trajano, Vice Chairperson kang Family Ministry, as in Migrants Ministry, as in man PPC in charge kang Bagazakan. Brother Ivan Dave F. Eclarinal, Chairperson kang Social Communications, as in PPC in charge kang Santiago Yan. Sister Christine J.M. G. Bailon, Vice Chairperson, Social Communications, as in PPC in charge kang Sugod, as in Ramsan. As in man si Sister Shirley H. Pesebre, Parish Catechetical Coordinator, ex officio. Namumutan matugang kay Kristo, kamo naigdi sa pagpahayag kansa ng pagmauot, na maglingkod sa parokya, kan banal na krus. Kamo pinili, bako na paglingkodan, kundi maglingkod na may kapakumbabaan, asin kaugmahan. Isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagan kan Ebanghelyo ni Kristo. Tangani na maging mabungaan sa dong paglingkod. Sa atubang kan banoan nin Diyos, asin sa atubang kan kagurangnan, na nag-apod sa Indo, ipahayag tabi nindo ang kamautan na iyan, na kamo maglilingkod sa simbahan, urog na sa tong parokya, na may dalisay na pagkamot, magsimbag sa lambang
paghapot. Ang simbag upo nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na maimbod nindong uutubon ang mga katungdan na pinagkatiwala sa Indo bilang mga opisyales kan Paris Pastoral Council digdi sa satong parokya. Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa inong sadiri sa dalisay na paglingkod sa simbahan para sa karahayan kan banwaan ni Diyos. Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na maglilingkod tangani na maabot ang misyon asin pangaturugan kan sa tong parokya na magtalubo ang gabos na miyembros kan komunidad sa kabanalan asin mabuhay na may dignidad bilang mga aki nin Diyos. Mami, nanunuga kamo? Opo, sa tabang nin kagurangnan. Daron lugod ning kagurangnan sa kapanuan ang mga bagay na sa indong napunan. Amen. Ngunyan ipapahayag kan mga bagong opisyales ang pagpanuga sa indang katungdan o oath of office, asin ipapahayag nindaan sa indang pagmawot na maglingkod sa Diyos asin sa iyang banwaan. Itaas po ang tuong kamot. Panuga sa pag-ako kan katungdan. Ako si Nancy Samar Penetrante sa pag-asumir bilang chairperson kan Paris Pastoral Council kan sa parokya kan Banal na Cruz. Nanunuga na sa akong mga tataramon asin gibo sa kuyang papaurugon asin papagdanayon ang pakikisumaro sa simbahan sa mahuyong buot sa kuyang gigibuhon ang mga katungdan na ipinagkatiwala sa ko tanganing maipahayag ang ebanghelyo asin maipadagos ang misyon nin kaligtasan. Sa dalisay na pagmaawot na makapaglingkod, ako nangangako na uutubon ini susog sa ipinagbubuot kan banal na simbahan sa paagi kan sa iyang mga lihitimong pastor asin sa iyang mga katuwang. Ako nanunuga na sa kuyang susunodon ang gabos na katukduan asin leyes kan simbahan asin maghihingoa na papagdanayon ang pagkasararo kaiba kan mga pamayo asin otoridad kan simbahan. Tabangan lugod ako nin kagurangnan sa paagi kan banal na Biblia na sa kuyang kinaputan ngunian. Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa imong banwaan, tanganing iharubay ang pagkasaro sa pagtubod, paglamas ng pagkamot. Bendisyon ni ining sa mga warasan sa ina ang grasya asing kadunungan, udok sa buot na makapaglingkod na may dedikasyon asing kapakumbabaan. Tugutin ang sa imong espiritu magiya sa inang mga gibo, tanganin na sinda makapaglingkod din husay sa banwaan ni Diyos. Mautublogon nindaan sa indang katungdan bilang sa indang pakisumaro sa misyon ni Kristo asin kan sa iyang simbahan bilang padi, propeta asin hadi. Ini sa mong hinahagad uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tanda kan sa tong pag-ako sa inda, taptapan po niya to senda.
Congratulations. Matindog na po ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Ama, na sa sakramento ni Bunyag, nagibo sa tong mga aki niya, panunin pagsarig, iduluta sa iyaan sa tong mga pakimaherak, ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, mag-ako kan paggiya kan Espiritu Santo, asindaing takot na magharubay na si Jesus iyo ang kagurangnan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang lambang miyembro kaining parokya, makagirumdom sa tunay na kahulugan kan bunyag, asin kan mga katungdan kaini, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga dai pa lamang nakaaram kan tunay na pagtubod, pasabungan kan Espiritu Santo na maging bukas ang isip asin puso, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, makamati kan Diyos non na kaumayan, huli kan karahayan asin pagkamatinios, kan mga nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga tugang nyatong gadan na nainot na sa to, asin nag-ako kan tanda nin bunyag, mag-ugma sa kamurawayan na daing katapusan, ipamibinyato sa kagurangnan. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo, sa pag-imo mo sa mo bilang sa imong mga aki, magdanay kami sa paggalang, pagsarig asin pagsamba, sagkod pa man, sa ngarang kan sa imong aki, si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, an pagdolot asin pag-andam kan mga atang. I live
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang taniang sakos sa indong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akoan mga atang nadarakan pagpahayagan sa imong aking namumutan. Tanganing ang pagdulot kan mga paratubod mo, maging siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak nagmawot, nalinigan ang makasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas, na dana asin minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Nasa makangalas na misteryo, pinayag mo sa Jordan ang bagong tubig ning bunyag, tanganing huli kan tingog na nadangog gikan sa langit, tinubod an sa imong tataramon, nag-ierok sa katauhan, asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surugoon mo, nalinahidan kan olyo ning kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit, kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya kaibakan mga bertudes kan kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan, ikanang gadang banal, borabo ning gabos ng kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Sesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamogabot asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamogabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, an sa mong matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Yaon sa langit, mapanalo gatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Sa mong kaganon sa
kasalan. Siri na pinapatawad niya mo. Ang mga nakakasala sa muyan. Sinare kami paglalahas sa suko, kundi magawa kami agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga law niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaong, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be to you. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan,
Bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mao umayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang nagpapahayag o naghahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apudon asin magin mga aki mo, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang mga pagirumdom. Inot po, iga po kitang second collection, ini po pinapanungod para sa pagpakarhay kan istasyonan sa patio kan sa tong simbahan. Si ito pong mga donor kang Stations of the Cross sa luwas, pwede man pong magrani sa kuya, tangani na maayos ta po itong mga Stations of the Cross, aram ta po na in months time, malaog na po kita sa panahon ng Kwaresma. May istasyon po kita sa luwas, pero medyo route na po itong mga precast, kaya aayusan ta po tanganing in time for the season of Lent. Medyo ayos ang satuyang mga istasyonan. Ikadua po, sa Petsa 24 asin 25 kan Enero, igwa po kita ning PREX seminar. Iniimbitaran po ang gabos na mag-attender kan nasabing programa kan sa tong parokya. Maglaan po kita ning oras, panahon, tanganing pong ma-enrich ang satuyang spiritual na pagkabuhay asin pagiging miyembro kan simbahan. Ikatulo po, sa huring aldaw kang bulan na ini, igwa po kitang Grand PREX Reunion. So, iniimbitaran po itong mga nag-undergo kang PREX seminar sa nakalipas na 30 taon na mag-attender kan nasabing dakulang pagtiripon. Kaya po, dahil sa selebrasyon na iyan, sa itong original na schedule kang canvassing, kang Reynanin pagkamuot, Quintana sa aldaw na iyan, ibabalyo po niya to sa sunod na aldaw, pitsa 1 kan Pebrero sa oras na 1:00. So mga candidates po sa Reynanin pagkamuot, ang canvassing ta Domingo 1:00. And then pagkatapos po kang misang ini, igwa po kita nin Parish Pastoral Council, kaiba ang Barangay Pastoral Council, igwa po nin meeting sa Parish Hall. So duman po kita matiripon. Ngunyan sa kuya nang iniimbitaran, itong mga nagseselebrar kang kumpleanyo, magrani na po digdi sa inutan para sa blessing. Dahil na po kamo magduwa-duwa, nag-alangan. Si mga birthday celebrants po, magdigdi na po sa inutan para sa huring, para sa bendisyon para sa saindo. Matindog po ang gabos. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kan kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat isin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man sa idang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin ano man nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo, inihinagad miho di ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat po sa indo gabos sa pakisumaro sa misang ini. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, an Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo.
Amen. Tapos ng misa, lakaw sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.